Shalom, jala horas madihita saluhutna di hamua kamanami dohot ina nami manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu Advent napaduahon di tanggal 10 Desember 2020 jumolo mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatan itu hata nagabi jamita di minggu apen napaduahon di tanggal 10 Desember 2020 imana tersurat di buku panurirang Sakaria bidusia ayat sia dohot ayat 10 dohot topik minggu manomunomu Raja Partigor jalasi parmonang menyambut Raja yang adil dan jaya. Pujaha madihita sonom madidok hatan itu hata. Maria iya situtu maho ali buru Sion marulupulu maho ali buru Jerusalem idama naroma rajam tumopoto Partigor ibana jalasi parmonang naserep dorohana jala marsihudul di haludi dohot di anak ni haludi neina. Jala aumania pon akahureta sian Efraim dohot akahuda sian Jerusalem siap dohot sior Tuhan musuon. Dungi berita honon nama hadameon tu akabangso parbigu jala masuk tu gonggomanna sian laut tu laut jala sian batangaik Efrat sahat rodi aka ujung ni tanoon ima hatan itu hata di hamuah kadongan saha porseaun rohani ise nasolas molo ditopot manang die bati sahalak nasangap luatna harudongat do mangibati iba nunga tunga pala songoni lasni rohani ba on sahalak raja puang sahalak parpangkat sahalak nasangap sahalak na tergenal ro mangibati manopot datuk somarulupulup roha disi datuk somarlas ni roha na tinopok nai idun waing seruan na taida di bagasan turpukon hamwa kadongan ditiki berencana na ro Presiden Jokowi perjulu sahali tubo napasugit lupa iba tahun narupani ima dinanaing manguluhon perayaan Natal nasional hati hai hati pe sudah dora jala di papida molodak sala tu Papua dang nahurang be lasni rohani bangsui mabigi beritai torop do nasoporsia di beritai dang mungkin ni ninna biru pani sia dia dalanna ninna Allah didok rohana sida dang adong dalan na ro Pak Jokowi tu banapa sugit semanang na adong halubian na siya nakaluat di Indonesia on godang dupe luat na lebih pantas mungkin siyan bonapa sugit nagabi tempat pelaksanaan ni perayaan Natal nasional ni. Jadi wajar do molotorop na di bonapa sugiti sa tiki na soporsea adong na marlas ni roha lau sarung dorupanin nagabi suku-sukun. Nak pesongoni holani nama ninna dihatai aka amatai dilapoi. Holani nama rupani katopik pembahasan biasanya dilapo. Bah guarra pe lapo lapangan politik ka politik du dibahas di si. Gudang asing nya kaulau rupani anggo sahalion hira holani nama ro Pak Jokowi ro Presiden tain ada ngarok tohoi hoax dorai hoak inna kanadi barupani haruiba di Kalimantan satiki do merlas ni roha mabigi beritai topek di Kalimantan dupeiba binigi beritai wah do tiba marulupulu rupani ala ni las ni rohani bangsoi sudima sibahe pohon Natal Nabi di dalani lau sarong dupei natadik sahatu saderion di beberapa inganan. Molodak salah 2010 so 2010 pitu marupani.
beritai. Hamuak kadongan di bagas satrupukon macai torang do didok dada alani na diudang rajai asaro. Alai inisiatif ni rajai doro manopo bangsona. Idama naroma rajam tumopoto ido didok di ayat siai. Ayarong do songoni rope bana tuduati alani udang ado. Alapatan nadang adong na berinisiatif songoni. Anggoso diudang do datung naro itu si. Tutu suku-suku ta wasa oloro raja on manopo bangsona. Tutu akamang doho tamuinang alus tu si ima ala raja na peduli do raja na naing roon peduli tu keadaan ni bangsoi raja na makilalahon na nihilala ni bangsoi na nihilala ni bangsonai. Songon nataboto bangso Israel tidak dalam keadaan baik-baik saja sa tikii. Natik pe didok nunga mulak nasida sian habuangani alai belum dalam keadaan baik-baik saja. Di bagasan keduka dope nasida alani aka penjajahan do naso pulih dope keadaan nasida baik secara keamanan ekonomi dohot aka keadaan na asingi. Di situasi sisongoni maro raja na nidok na di bagasat trupukon. Ibarat na ditiki mauas mamitoradong na mangalehon ay si inumon. Ditiki male mamitoradong na mangaleho si panganon. Tabunay ati molosongoni ditiki mawas do riko sinumok kan ditiki male do riko si panganon anggora jadi portibio jojo do salah alamat jala salah waktu lapatan na ro dinasotikina ala yang guraja nanido na di bagas satrupu koto tu mertudu-tudu tu mesia sidui mertudu-tudu tu hatai dui ro ibana ditikina. Jadi lapatan na rodo ibana ditikina dang dinasotikina dan dia tahu apa yang sedang dibutuhkan umatnya. Anggur aja na di portibion juk dorang diboto nariko di bangsona. Sipata nariko di ibanaido dipaksahon iko botoon ni bangsonai. Hamu akadongan di Papua do muse songo dia karakter manang ciri-ciri ni raja nanaing ro manopo bangsonai. Didok disi partigor jala si parmonang do ibana adil dan jaya. Naserep dorohana lemah lembut jala marsihudul di halode dohok di anak ni halode inaina mengendarai seekor keledai beban muda. Molo didok partigor manang adil berarti tang mardika-dikan rajaon. Dak songor raja na di portibion, juk do dak tigor, justru gabe peoldo. Adil berarti dos sudah dibahit tu bangsonai. Datung ala namora manang parpangkat gabe songon na lubi tu si dibahen daw. Ia tu na pugusi soi nama panidusna. Jala memang dialami bangsoi du isa tikii. Bahwa raja-raja hanya berpihak kepada orang-orang tertentu. Akana pugus ditidus ngamadabu ditujang muse isi tujang dagadap. Adil manang tigor lapatan na dos uhum na dibahen molo marsala ikut diuhum isi petahoi molo sitong patut diapresiasi isi petahoi perlakuan si songonom mana maul jupang di portibio nate. Si parmonang do didok rajai jaya molo di hati Indonesia didok lapatan na sibuan hamonangan dada sibuan hataluan nate alani i manang isema di pihak ni rajaon selalu maibana mabuan hamonangan nunga tigor serek muserohana sikok matutu di rajai songo dia do tutu na serek rohaon. Hamu kamang dohot tamuinang molo tabuka anon akakamus jupa kita do disi lapatan ni hata serep manang lemah lembuti. Alai songonom madidok disi lemah lembut berarti bersedia menerima keterbatasan dan kesulitan yang ada tanpa melampiaskan kejengkelan kita terhadap orang lain. Ima aka
parserep ni roha, menerima keterbatasan dan kesulitan yang ada tanpa melampiaskan kejengkelan kita terhadap orang lain. Ayang gujol maun holan haadongon naido diterima, anggo keterbatasan doho tak kesulitan ni dihomai inna rupani. Ido asa didok dongan mekel do godangate, anggo donga tangis dak piga. Menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia manang KBBI, arti lemah lembut adalah baik hati, tidak pemarah, dan sebagainya. Arti lainnya dari lemah lembut adalah peramah. Jadi sianon boy mata sipul horupani, ia halak na serek marrohai, ima akka halak na burju, jala peramah, dada pemarah. Jala di Matius 5 ayat 5 akan serek marroha do didok namanean tanoon memiliki bumi lapatanna aka permuruk autma siat tanoon. Jadi tadda ni halak namarat fen diorui muruk na ate diorui rimasna. Jala karakter na paupato musia didok ia tunggangan ni rajaon dada hoda alai halu didok ngahalu di ina muse. Jadi molo tabigi hata ina saya pitor imajinasita manang image ta tu kelemahan do rupani atik pe dak 100% songoni molo dido ina unggali sana mama ina dak tohoi alai ima jurupani taida dido diso ngahalu di ina muse. Ini tidak lazim bagi raja-raja di dunia. Somalna akar raja-raja di Portibion, hoda do parsihudulna. Ipe dang na asal hoda, ikon hoda na botar do. Dang asal hoda, ikon hoda na jago do. Ayarong do hoda si potongo nate, imana nidok na jagal hoda. Ahado na naing dohonon na disi. Tutu sada na naing dohonon na tuhita. Ia raja na roon dada na naing patuduhon kekuasaan. Manang keperkasaan fisik. Dada na naing patuduhon haguguon power sabing. Haludi adalah simbol kerendahan hati. Haludi somal lui dibahen mabuabuban beban. Lausongoni do raja na naing roon. Naing mabuan buban ni bang sonaido. Lahu mangurupi bang sonaido manuhuk buban na sorati. Buban na duki. Daido didok di Matius 10 sada ayat 22. Roma hamu tuau hamu aka naluja jala na sorat asa hupasonak kamu. Jadi dang nanaing manabay bubar rajaon alain na mangurui bubat tado. Anggo raja na di Portibion justru manabay buban ni masyarakat na do. Ibana do na marhuaso hitaun na terbiban. Hamu kadongan saha porsiaon. Ulaun ni raja na naing roope macay torang do manang macay jelas do didok di bagasa trupukon. Ima lahu maniapo nakamusu ni bangsona. Lapatan na disi memastikan kemenangan dohot keamanan manang hasonangan ni bangsonai. Mabuat damai dan mabuan perpecahan. Ido tujuan na asaro. Jadi dada na naing manabay hasusaat tu bangsoi alay justru naing pasisihon sudi akamusu doho na naing papatu bangsoi. Ido anggo tujuan na ubahen daro. Lapatan na rajai marporang maradupo bangsona. Jadi toho matutusongon na nidok ni hata nitu hatai molo debatado ngata ise maalota. Di Roma 8 ayat 31. Atong tajakom ma raja na naing roi Maria ia matodita majakon ibana marulupuluk marohata manomunomu harorona. Selamat Advent padua hom madihita saluhutna. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pasu-pasu hom may dihami jala pauraton. Asa di parbuiho katami parbuen adenggan parbuen atonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.